Yo Allah waɗu barki e Fuuta Jallo, okra Lajji Sellu laamu, okra balɗe jalla ila azal sin talaba amin. Hey, ko onon sous-estime laamu. Sous-estime ngol fii pouvoir. Onon ko enen sous-estime ɗum. Ɓe ɓe kafuduɗen. Ɓe ɓe kawtuduɗen. Ɓe ɓe kafuduɗen geɓa wi'ude en sendoday. Ɓen ɓe sous-estime ɗum. Kamɓe ɓe anndi ko woni pouvoir. Sa yi ɗo hannde, taway mo yurmi. Onon wonɓe publide Sellu Balde ministre ma goɗɗo goo ministre. E ndaari cadre ɓe leñol ngol hoolori ɓen. Cadre ɓe, ɓe leñol ngol hikkini ɓen yeeso. Ɓe fof maɓɓe ɓe jardike. Onon hannde ko ministre faalɗo wonde. Sa yi ɓe waɗi o, ɓe créé o ɗuma ɗo. O, ɗi poste, nouveau poste ɗi ɗo, ko fii mo onon. Ko fii Sellu Balde, malaaɗo en, wawɓe nde on wayi. Parce que mi humpitike o hay général makko so nommama ministre e nder leydi la Guinée. Est-ce qu'on faami? Donc, menen, hinaa menen, menen hinaa ministre ma piiji goo wonno waɗde. Ɓee ɗoo hannde, ko leñol ngol fof bambi ɓe. Hinaa maninkaajo bambi ɓe, hinaa forestierjo bambi ɓe, hinaa soosoojo bambi ɓe, hinaa landumaajo, hinaa kesijo, hiɓe anndi ko hombo bambi ɓe. Ko iwdi maɓɓe ndin, ko ɗemngal maɓɓe ngal. Kono ndaaree hannde ɓe yehii e amudugol e gaño ɗemngal maɓɓe ngal. Ils s'en fichent. Kamɓe, ils n'ont rien à foutre. Ça, c'est des pauvres. Kamɓe, ko woni e maɓɓe, c'est-à-dire, ko mbuuɗi. Hannde sa ndaari Sellu Balde ma, Malaaɗo ma ɓeya ɗo, Dumbuya on heccira. Peut-être onon ko Lagine jannguɗon, henduɗon diplôme ji mo woɓɓe e mooɗon. Mais Dumbuya, il n'est pas diplômé. Il n'est pas diplômé. Rien, absolument. Hinaa menen waɗɗum. On waɗi hoore mum. Hinaa Sellu wonɗo waɗde. Kala sikkuɗo, o littu mo won naɓde ɗo. Kala sikkuɗo si yehi kay CNRD, ko Sellu woni o janfaade. A janfaaki Sellu Dalen. A janfike hoore ma. Hinaa Sellu janfiɗaa de. Ko hoore ma janfiɗaa. No waawi sa turike, a ƴettii laɓi, a teddintinike. Maa sa jasii ngayka haa ka luggi, a ukki ka nder ton. Si ɗon miijitoto non, si ɗon hulayno hersa, si ɗon anndi ko politique fewndi ɗon fewndo ɗo, no woodi ko waɗɗon hannde. No woodi ko waɗen hannde. Kono sa ndaari hannde, jeune fulɓe ɓen no immi organise go Mama Yaadi. Jeune fulɓe ɓen no immi e waɗgol TikTok, série ji, mi annda a honno, c'est-à-dire, aynay ɓe sutaaki ko fewndi ko Lagine. A sikkay ɓe sutaaki politique fewndi ɗon e aduna Allah on fewndo ɗo. Nane wona Donald Trump, il s'en fiche de reste du monde. Avant tout, c'est l'Amérique. Avant tout, ko Amérique. Les politiques des autres, ça lui intéresse pas. Ça, c'est un. Le deux, la France, lorsque la France était humiliée au Burkina, au Mali, au Niger, ils ont dit en Guinée, kamɓe on dirige. Vous pensez que quelqu'un va venir faire notre travail? Gooto arta waɗa golle men ɗen. Hannde sa ndaari o aventure ɗo, hein? Sa ndaari aventure, wona Nicaragua, ko ɓe ɓuri yaade. Fulɓe ɓe. O aventure nanngugol Niger, Mali, Niger, o ɗuma ɗo, ko hombo woni yaade? Ko fulɓe ɓen. Ko hombo maayi ka ndiyan ɗo? Ko hombo woni maayde ka ɗin désert? Ko fulɓe ɓen. Ko hombo woni wareede? Ko fulɓe ɓen. Ko fii honɗum hatta nantondiren fulɓe ɓen kadi ko fulɓe Fuuta ɓen? Vous ne voyez pas ça? Si ɓe ari ɓe cadre ɓe men ɓe si ari waɗi discours, hay mawɓe men ɓen ɓe feewa, mawɓe men woɓɓe goo ɓe feewa. Si ɓe ari ɓe waɗi discours ina heewi no kaarijo on, haa o jalba tun seeɗa. O yehi. C'est-à-dire, sa dariti politique fewndi ɗon fewndo ɗo, a ndaari cadre ɓe wona jooni exemple. Wona Sellu Balde au sein de CNRD. Malado, Alpha Boubacar, Sule Thiangel, Diaw Baldé, wawno ɓen way, Bawuri, Ousmane Gawal. Les Moutar Diallo, on les voit pas. Des Docteur Saliou Bella, on les voit pas. Des Mamadou Ba Badiko, on les voit pas. Des Ba Ousmane, ça c'est politique annulée. Hein? Donc, enen leader men ɗen fof, Aliou Ba, il est en prison. On a seule personne qui, Cellou Dalein, ɓen ni o recensotaako. Car maintenant les autres, ils ont Ousmane Kaba, Lassana Kouyaté, François Lucille Fall, Makale Traoré, et plusieurs personnes. Car nous là, qu'est-ce que nous disons, qu'est-ce que nous faisons, qu'est-ce que nous pensons, qu'est-ce que nous voyons dans la politique? Réfléchissez, vous voyez la réalité. Ko honɗum faalaɗon? Jooni ko ɓe mi sitani on ɗo fof, o prochaine élection ɗo, si ɓe participaali, qu'est-ce que nous ferons? La nouvelle constitution, c'est écrit. Le peuple ne va pas gouverner. Soyez, réveillez-vous, réveillons-nous. Ko ko men woni arde men wowla ka politique ɗo, ka Facebook ɗum haa peji ko, hinaa woni e wowlugol tun. Parce que meɗen suti no muusude men. Meɗen anndi ko fewndi fewndo ɗo kon. Immoɗen, yettoɗen ɓe, ça ne va pas marcher.